Zenerik in endike ki'n aprezan ler pour nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Nou vwar beach volleyball pour konmanse. Se duo Gilly Bijou ek Jerry Lozaik ki sanpyon tournwa Regatta. Dan final, le de zwer Beau Vallon i bat Jeff Apasami ek Michael Djoumai, 2-7 lo 0. Set skor 23-21 e 24-22. Nou zwenn Georges François avek sa reportaz. Pour zonm, 12 lekip ti pran par dan sa konpetisyon beach volleyball, kot la toulezan i osi en latraksyon enportan dan Regatta. Lo en sistenm knockout, vedir ki ganny bate i al dormi. Dan final, duo Gilly Bijou avek Jerry Lozaik, de zwer ki pe reprezant Sesel dan 10yenm Zwe de Zil Moris. Donk, lo papye, zot ti favori. Me devan zot, sete de zwer ki'n kree sirpriz dan sa konpetisyon beach volleyball, Jeff Apasami avek Michael Djoumai. Annefe, konpetisyon beach volleyball pour zot i nouvo. Devan le de top zwer Seselwa, ou ti a krwar ki keksoz ti pou enn fasil, me ou konn spor, bokou fwa, sa enn ki dir ki pa kapab zwe, apre i ale pour li esey menase pour pran sa tit. Annefe, se sa ki pou arive la, sirtou ler keksoz i reste en pti pe egal dan premye set, 7 partou, me Bijou ek Lozaik i kontinyen anmenn en pti pe byen zot dominasyon, kalite dan sa zwe, zot fer skor 13 lo 11, nanryen pa ti ankor gannyen dan sa set, sirtou ler ki Djoumai ek Apasami i fer keksoz egal kot zwe konsernen e toudswit zot menase pour pran sa set, ler skor ti'n ariv 20 partou. Pour menm ariv 21 partou, se ti en pti pe leksperyans dan kalite ki le de zwer ki ti reprezant Sesel dan sa dernyen Zwe de Zil ti anmennen, ki la zot kapab fer en diferans byen pour Lozaik ek Bijou ki ale pour fer tonbe le de zwer Apasami avek Djoumai. La se sa de zwer sorti dan lekip Beau Vallon ki pran sa premye set 23-21. Le dezyenm set donn Jeff avek Michael plis lanvi pour kapab zwe pli byen, sirtou ler ki ou konnen ou'n batay for dan en set, apre keksoz pa'n en pti pe byen pour ou. La dan sa dezyenm set, sete bann latak fasil, me avek bon kalkilasyon ki Jeff avek Michael ti pe anmennen, sirtou ler skor i egal 14 partou. Zot ti annan zot moman la, sa de zwer Apasami avek Djoumai, sirtou ler zot pran en pti pe kontrol la dan sa dezyenm set, fer ariv 17 lo 15. Depi la, ti'n demann bokou lo sa de zwer ki fek fini pran par dan Zwe de Zil Moris. Rankont ankor retourn tre dir, reste kole toudilon, enn ler ou ti a krwar ki la sa final pa ti pou fini, sirtou ler skor i ariv 23 partou. Depi la, sa trwazyenm set ti kapab dir al nenport kote. La ou kapab dir Gilly avek Jerry en pti pe sanse, menm avek zot leksperyans, sa i pas byen. Ankor, zot ankor dan sa lespri Zwe de Zil, zot ale pour pran sa dezyenm set 24-22 pour fer fini 2 lo 0. Ase fasil, ler ou gete, yer ti en pe pli difisil, selman ozordi ase normal, ase fasil. Kwa ki fer zot kit sa lelan apre Zwe de Zil, kwa zot pe kontinyen kwa? Apre Zwe de Zil, pa pe war nanryen, selman in fer la nou'n vini partisipe Regatta. Nou de mon zwer, nou pa'n zanmen train pour nou zwe beach volleyball. I zis dan nou, nou plizoumwen zwe lo court anndan. Nou pa trouv nou, nou'n zwe en vilen match pour en lekip ki toultan in dan training, in al pour Zwe de Zil. Nou'n zwe en bon match avek li. Well, mon war ozordi nou'n zwe ase normal, nou'n ariv dan final, selman mon ti anvi nou ti ganny sa premye plas, be selman pa'n arive, selman still mon kontan nou'n ariv dan sa pozisyon. E nou pou annan reportaz lo konpetisyon pour bann fanm dan enn nou bann prosen nouvel spor. Me pour la, nou pou abord size atletik, lakours MCB Praslin Eco Friendly ki ti fer wikenn pase. Dan sa reportaz ki swiv, nou pou konnen ki ti arive dan lakours 5 kilomet. Sa lakours ti konmans kot Basin Naze Zil Eve e al vir kot ansyen kazino Tant Mimi Côte d'Or. Avan ki sa enn lakours ti konmanse, vi ki ti lazournen lapes sa zour, organizater e tou atlet ti donn ponnyedmen konman en siny lape. An tou ti annan 10 diferan kategori laz. Bann atlet sa lakours ti deba ansanm avek atlet ki ti pe tay 10 kilomet. Sa ti sitiasyon kot magazen Rose Belle, Cap Samy. Byensir, sa ki ti pli for avek en pe plis lendirans ki lezot ti mont devan e nou ti zwenn zot landrwa kot ti vire. Premye pour pas la ti atlet senior sorti dan klib Top Racers, Gino Bell, swivi par Aaron Malcouzan, klib Perseverance Arrow, e ti pe tay dan kategori anba 18 an. Premye atlet fanm pour pas kot landrwa vire ti Ishvin Paulin dan kategori anba 18 an, ki tay pour klib Top Racers. Ti difisil pour nou ratrap sa bann atlet kot laliny finisyon akoz nou ti bezwen swiv bann atlet 10 kilomet. Toudmenm, rezilta lakours 5 kilomet ti koumsa. Dan kategori fiy anba 14 an, dan trwazyenm pozisyon, avek en letan 26 minit 33 segonn, ti Victoria Rouillon, ki reprezant lekol Vijay International. Dezyenm pozisyon ti al pour Noémie Anakura, klib Plaisance, dan en letan 25 minit 45 segonn. E dan premye pozisyon ti Natifa Olanda, sorti dan menm klib, ki li i ti pran 25 minit e 19 segonn. Ti ase oke, selman mon ganny problenm lipye. Pa ti tro mal, mon training toulezour. Pour sa menm kategori laz, me garson sa voyaz, dan trwazyenm pozisyon ti Nathan Parkash, sorti Nouvelle Vallée, e ti pran 21 minit 49 segonn. Makam Bristol, klib Plaisance, ti fini avek en letan 21 minit 16 segonn pour li fini dezyenm, me Caleb Pierre, ki tay pour klib Perseverance Arrow, ti pli for avek en letan 19 minit 22 segonn. Mon lakours ti fasil, mon. Selman en problenm, konmsi bann transpor. Wi. Apre semen en pe pti, pa kapab sirkile, dimoun pe monte, pe bat lo. Be lantrennman mannyer in ale? Pour le moman, ase oke. Touzour lakours 5 kilomet dan kategori anba 18 an, pour bann fiy, Stephy Malbrook, sorti dan klib Perseverance Arrow, ti sorti dezyenm avek en letan 28 minit 16 segonn, e par devan dan premye pozisyon ti atlet Top Racers, Ishvin Paulin, dan en letan 22 minit 5 segonn. Lakours li menm ti easy. Kontan mon pou fer en PB. Mersi mon coach ki'n la deryer mon. Coach train dir, coach tap tou. Lo kote garson, Bernard Cedric, klib Plaisance, i pran trwazyenm pozisyon avek en letan 20 minit 23 segonn. Atlet Top Racers, Shane Jean, ti kapab fer selman dezyenm pozisyon dan en letan 20 minit 13 segonn. E gran venker sa enn kategori ti Aaron Malcouzan, ki reprezant klib Perseverance Arrow, dan en letan 19 minit 5 segonn. Ase oke. Parey abitid, letan nou taye. Ase oke. Non, nou pa train, non. Ou swiv nou taye? Mon swiv nou taye, partisipe. Pour fanm senior 5 kilomet, Vanina Jackson, kot labank MCB, ti trwazyenm avek en letan 38 minit 40 segonn. Dezyenm pozisyon ti Mapoula Collin, IOT, dan en letan 28 minit 3 segonn. E se Corinne Rasaonan Tanaina, touzour sorti kot IOT, ki ti pli for avek en letan 26 minit 50 segonn. Lakours ti byen, lazournen i byen, e napa bokou soley e bokou partisipasyon. Et moi, je veux dire, donner un remerciement pour l'MCB qui a fait nous enrichir de cette journée en qualité de sport. Lo kote zonm senior, Kevin Ninganga, IOT, i pran trwazyenm pozisyon dan en letan 20 minit 46 segonn. E atlet Top Racers, Gino Bell, i venker sa enn kategori avek en letan 17 minit 43 segonn. Lakours in fasil depi premye kilomet ziska dernyen 5 kilomet. Mon'n tousel dan race fasilman. Zis premye 2.5, mon'n avek mon koleg, mon training partner, Manyan. Apre sa, letan nou'n vire, mon'n tousel ziska finisyon. Pa ni okenn problenm. Lo kote Master 1 pour bann fanm, Jennifer Abdou Hafiz kot Ocean Air Travel ti trwazyenm avek en letan 34 minit 14 segonn, tandis ki Marie-Hélène Dion, ki ti pe reprezant VJ International, ti dan dezyenm pozisyon. E Rania François sorti Grand Anse Praslin ti venker avek en letan 27 minit 25 segonn. Pour zonm, kategori Master 1, trwazyenm pozisyon ti Moses Delcy avek en letan 24 minit 12 segonn. Hilaire Jaomaro kot IOT ti dezyenm avek en letan 21 minit 6 segonn. Atlet klib Patriot, Eddie Lozaik, ti ranport premye pri dan en letan 19 minit 54 segonn. Touzour lakours 5 kilomet pour bann madanm dan kategori Master 2, Josiane Medor sorti Mont Buxton KFC, i sorti dan trwazyenm pozisyon. Maggie kot IOT, atlet fidel dan bann lakours parey, i pran 30 minit 18 segonn pour ranport dezyenm plas. E premye ti Brenda Larue sorti Barbarons avek en letan 27 minit 39 segonn. E finalman pour bann zonm, Grant Weaver, reprezantan Praslin Aquatic Sports Club, ti trwazyenm dan en letan 33 minit 31 segonn. Jean-Claude Volcere, Ocean Air Travel, ti pran 33 minit 29 segonn, e Roy Collin, IOT, ti ranport premye pri dan en letan 28 minit 13 segonn. Dan badminton, se Kervin Ghislain ek Vilina Kado ki bann sanpyon kategori senp tournwa organize dan kad bann aktivite Lazournen Lenn Sesel. Le de zwer ti fer viktwar 2 set 0 lo zot oponan dan zot final respektif pour zot fini meyer dan sa kategori. Lydie Morel i anmenn nou bann pwen for sa de final. Tournwa badminton dan kad lafet Sesel Lenn ti aktivite ki ti'n rasanble bann partisipan ase renomen dan sa spor, tel ki Alison Camille e Steve Marcouzan, zis pour nonm enn de. E osi byen ki lezot konpetiter ki pa neseserman nouvo dan en tel konpetisyon. Final dan kategori fanm senp ti enn ant Vilina Kado e Dorothy Sunassee. Dorothy ti fer viktwar kont Cindy Marcouzan dan son match semifinal, tandis ki Vilina ti'n bat Lane Jacques pour ariv dan final. Ti en final ase trankil, kot depi konmansman, Vilina ti pe montre en pti pe son lentansyon ranport sa premye set. Bokou zwe entelizan ki ti destabiliz en pti pe son oponan. E la, skor i dousman dousman monte. Ler skor i lir 5-11, Dorothy i esey sanz zwe, me toudmenm Vilina i gard son kalm e i reisi kit skor dan son faver. E lo sa aksyon la, Vilina i fer fini sa premye set lo skor 21-9. Dezyenm set ankor, Vilina i kontinyen avek menm lapros, i kontinyen fer difisil pour son oponan bouze lo kort, e ler skor i lir 19-10 dan faver Vilina, ti kler ki san dout i ti pou ranport sa match e ranport tit sanpyon fanm senp dan sa tournwa. Tandis ki Dorothy Sunassee i fini vis sanpyon e Cindy Marcouzan i fini dan trwazyenm pozisyon. Antretan, lo kote zonm, touzour dan kategori senp, ti en zafer en pe pli eksitan ant Kevin Ghislain e Jackim Renaud. Toulede zwer kapab dir ase leksperyans dan sa spor, e byensir sa final ti kapab al nenport ki kote. Me byen boner dan sa match, Kevin Ghislain i enpoz son kalite zwe pli agresiv lo Renaud, me menm sa, Renaud ti pe donn en pe rezistans ki ti rann sa game eksitan. Letan Renaud i kontinyen fer bann fot, Ghislain i kontinyen fors son kalite zwe lo son oponan e lo sa zoli aksyon i ranport sa premye set 21-18. Dezyenm set ankor, le de zwer i kit lo menm nivo, skor sere, tanzantan bann zoli rally ek bokou mouvman lo kort, me toudmenm sete Ghislain ki fer mwens fot. E lo sa zwe entelizan la, Ghislain i ranport sa final 21-17 kont Jackim Renaud. Well, final pour mwan ti ase oke. Mon pa'n mal zwe, zis mon'n fer de trwa fot. Parey ou pe war, letan mon pe zwe, mon pe met bokou deor. Apre, annan serten de trwa dan net. Wi. Kevin Ghislain i sanpyon tournwa badminton dan kad lafet Sesel Lenn dan kategori zonm senp. Joachim Renaud i pran dezyenm pozisyon, tandis ki Dave e Aaron Marcouzan i pran trwazyenm pozisyon. En pti mo lo foutbol avan nou pas o sport enternasyonal. Aksyon foutbol trwazyenm divizyon i repran demen, konmela 6 er lo Stad Popiler, Beau Vallon pou zwe kont Bel Ombre. Me par kont, dan lig dezyenm divizyon, demen ti sipoze annan match derby ant St John Bosco ek Pointe Larue Bazar Brothers, me sa match pou aprezan zwe Vandredi le 4 Oktob, touzour apartir 5 er edmi, Stad Linite. Mersi pour swiv e bonn kontinyasyon progranm avek SBC.